Hiche thusim hi atahtah ahin, amasa kan upload pa banga, hichepa jong hi 133 nikho jen hi twi chungin ana vaitha min ahi. April 1943 kum chun Brazil a ngaman mi thum hin ngaman a achenauva hin pasal khat konga ahung kitol chu amu tauve. Phaten aveuvin ahile, hichepa chun amaho amu phat uva chun athanop chutoh asongkhol chu akhut in ahin choiyin, amaho chu ahin kou tan ahi. Asongkhol jong chu ana tel lha jeng tan, amaho jong chu alung adong uvin, hitichun ana kithopi uvin ahi. Phat ache chen ahile, hichepa thilto dan thil jouse chu ahin he tauve. Thusim in jong tuni hin akisei thei tan. Amin hi ahile Ponlim akitin ahi. Ama hinkho thusim ahechan chu lungdonnan adim tauvin, ajeh chu 133 nikho jen chu an nelouva ipi ti hing thei ham atiuvin, nang jong nalungdong lheh jeng ding ahin, nahet nom ahile thusim hi kat le hila ajon chan geiya nangai le chun nahet jeng ding ahi. Ponlim hi amin lhing hi Jotha Ponlim ahin, hitia vadung chunga 133 nikho jen avaitham masanga ahinkho man dan themkhat ana sei u hitin. Jotha Ponlim hi 1918 kum chun Chin gamsunga island mun khat ahun aji achate toh ana chengkhom uvin ahi. Ahinla 1920 kum chun Japan te chun gal in ahin doukhum tauvin ahile, hitia a insung nop laitah chu boina ahung soh tan. Hiche phat chun apa chun aji achate sese abonchau chun Malaysia a in aga thahdoh tan ahi. Ponlim jong gam le nam huhbitna dingin Navy in alut in, Japan te toh akidouna diu chu twi lah ahin, ama jong chun gel khat in agel kit in ahile, twi lah pia kidou ding chu hahsa lheh jeng inte atin, akingaise lheh jeng in ahi. Phat ache chen ahile gal jong chu aum be tapon. 1937 kum chun hiche lai muna pan ding chu adat thei mong mong tapon. Ama jong akigel lheh in, mechanic a pan ding chu ati tan, hiche lai mun chu ahin dalha tai. Kum ijat ham chu mechanic in na ahin tong tan. Ahinla hiche lai muna jong chun sepai ho chun mat dingin ahin del kit uvin ahile, ama jong chu ahung jam kit tan, ajona chun Navy a lut kit ding chu ati kit tan ahi. Alangkhat a Japan hon ana mat ho chu ahung jamdoh kit uvin, 1942 kum chun kong lentah khat hi Penlomon kiti, asao dan hi 420 feet ahin, World War II a chun supply bolnan lenna ho hi ana mang uvin, ahinla hiche a hin kong lentah khat hi ana mang tauvin, hiche kong hi America a Cape Town a pat New York che ding chu ahin, agamlhat dan dan hi. Kong chunga chun lamkah a agalmi teu toh akisuhto kha u ham ahilouleh aboi kha ahile amanchah diu thal lentah khat jong hi amai lang hin akikoi in ahi. November lha 1942 kum chun Cape Town muna kon chun ahung kipandoh tan. Ache ache jeng tan ahile, phabep pi apha uva hin agalmi teu toh ahung kisuto tauvin, alangkhat a alamkai ho chun kong sunga captain ho chu phone abol uvin, ahinla ahoupi pouvin, amaho jong chu ahung kidou uvin, kong atoh langa bomb kikoi ho chu akap tauvin ahile, vangset umtah chun atounau kong lentah chu ahung pohkeh tan. Hichea chun crew member chu mi 54 ana thi tauvin ahi. Alangkhat a Ponlim jong chu hiche kong a chun ana touvin, hitia apohkeh phat chun ama jong ana kichom lheh in, kong toh kigamlha tah chun ana jamdoh tan ahi. Hitia twi sunga ajam chu alel lheh jengin, mun khat chun akingah in, ama vangphat chun kong neo khat hi thinga kisem khat hi ahin kimu tan. Hiche kong chunga chun akaldoh in atou tan ahi. Alangkhat a aloi sese vang chu hiche lai mun chun ana thi den tauvin ahi. Jan jong hi ahung hitan, go jong ajuh in, twi ho jong chu akinongle akinongle jengin, south lang chu ajot ding le 250 kilometer hi ahin, ahinla twi aha kinon val jeh chun akong chu acontrol jou tapon, akong chu adeidei na ache tan ahile Brazil lang hi ajon tan. Hiche lang chu 500 kilometer lang hi ahin ahi. Ponlim jong kong a chun akitungin, kong che chen lang chun ahung tai. Jingkho hi ahung vah tan, ama jong chun amasang lang chu aven ahile, mol ahi a, mi ahi a, imacha chu amu tapon, tui jeng jeng bou chu amun. Hiche pet a ahinkho man ding dan, alunggel ding dan chu, ei iga kichan a, iga gel a ahile, ahahsa lheh jengin. Nang hile chun, nalunggel in ipi nagel dem, comment a nahin sei dingin kahin teme. Hichea kon hin Ponlim jong tui chunga 133 nikho chu ahung hindoh dan thusim chu akipan tan ahi. Ponlim jong chun imacha akipoh pon, akoma chun box khat hi aumin, hiche sunga chun flare gun khat le electric cooking pot ni hitoh, light khat, chocolate themkhat hitoh, chini, tengle tui liter khat hi akipoh in ahi. Ponlim jong chu akigel in, kong lentah, hiche laitah a boitah a, rescue ho ahol ding hi mi hung tei nante. Chutile, kei jong hi eimu uvin tin, eipuidoh nauvinte, eihuhhing nauvinte tin, agel in ahi. Alangkhat a, ahuhdoh ding koima chu ahung mong mong pon. Hichepa chun aman jong, don ding chun gotui chu akido in, neh ding chu aum kit lou jeh chun, nga matna neh tailou chu upai dang aum pon. Ama hi aneo laiya apa hitoh nga ana man ji lhonin, nga mat dan jong ana thep jeh chun, aman jong nga matna ding hi akisem tan. Nga chu ahin man tan ahile, ama vangphat chun nga lenthim tah khat hi ahin mandoh in, akipah lheh jengin ahi. Ponlim jong akigel in ahile, hiche kong chunga hi ni ijat um ding ham akihet lou jeh chun, aman jong nga tamtah pi hi amanin, avun ho chu alimin, nisa noiya chun apho tan ahi. Ajeh chu mei jong aum lou jeh a, hitia nisa a apho a, apho gop ham, apho oi ham teng chule neh ding ati ahi. Ahinlah, mihem hina a, asel alou a hitia neh jeng ding chu lunglut aum pon. Hijongle, ama dinga upai dang aum lou jeh chun, hiche neh lou ahile, kel a athi ding bou chu ahitah jeh chun, nga chu akimat kholin, hitichun aphouvin ahi. Phat ahung chen ahile, go ahung hat tan, tui ho chu ahung kinong tan, hitia tui aha hung kinon phat chun, akong neo chutoh hile, anga pho sese chu abonchan tui lah chun akilehlut kit tan ahi. Hitia neh ding aneilou phat chun, agil akel lheh jeng tan. Nga mat ding ati jongle, nga mat ding dan chu ahahsa lheh jengin, ama jong chu akijamin, mit jong hah ngapchat lou leuvin aum tan ahi. Phat ache chen ahile, vacha hon ho hi akong chunga chun ahung chugo tauvin, ama jong chun vacha ho chu akimat in, hiche ho chu apho kit in, asel alou chun ane tan ahi. Vacha sanga chu nga joh chu ana tui joh jeh chun, aman jong nga matna ding athah in akisem kit in, nga chu aman kit tan ahi. Phat ahung che kit in ahile, go jong ahung ju kit tan, tui jong ahung kinong kit tan ahile, kongma chu anal jeh chun, abang le akileh lha jeh in, akaldoh kit jeh in, ulta pulta chun aumin, ahithei theina chun ahung kitol tol in ahile, tui kinon jong chu ahung pha kit tan. Hitia genthei tah a hinkho aman hi igel a ahile, ahahsa lheh jengin, lungset aum lheh jengin ahi. Phat ache chen ahile, nikhat hi kong lentah khat hi ahung kitol tan. Ama jong chun hou ding atin ahile, konga um ho chun ahepha pouvin, adalha paipai tauvin ahi. Nikhat hi kong lentah khat hi ahung kitol kit in, hichea chun crew member ho chun ama jong chu amuvin, ahinlah kithopi ding atipouvin. Ponlim chun ijat vei asap ma apen jeng vang chun donin nong anei pouvin, adalha paipai kit tauvin ahi. Ponlim jong chun alunggel a chun, konga um ho chu Japan te hiteuvinte, hiche jeh a eidon nom lou ahi tin agel tan ahi. Phat ache che kit in ahile, nikhat jong hi kong len tamtah pi ahung kijot kit tauve. Ama chun kimusah tei ding atin ahinlah, khat ho chun ahepha pouvin, adalha kit tauvin ahi. Alangkhat a lenna khat jong hi nemchan in ahung lengin, ama chun, eimu u ham, eihuhdoh got ham tin agelin, ahinlah alen chun adalha paipai kit tan. Phat chomkhat jou hin hui le go ahung kitho kit tan. Tui ho jong chu ahung kinong kit tan. Lungset aum lheh jengin, agenthei lheh jengin. Hitia agenthei lheh jeng vang a chun, konga mi ahung kitol chu amu jeh chun, ama ding chu iga gel a ahile, themkhat beh alungmon dom ding chu tahsan aumin ahi. Phat ache chen ahile nikhat hi ponlim jong hiti hin ana kigel tai. Keipa hi kel a thi ding, hiche lai muna thi dinga hi um kahi hitam tin akigel in, ama jong lungkham tah le lunggim tah chun akitol be be kit in ahile, amasang langa chun mol ho hi ahin mu tan. Alangkhat a ngaman mi thum hi ahin kimupi in, hitia amu phat chun ama jong akipah behseh jengin, ngaman ho chu asongkhol chu asun in, asongkhol chun ajam in, akouvin, anui tan ahi. Alangkhat a ngaman a hung ho jong chun lungsetna neitah le khotona neitah chun akipahpi uvin, ama umna lang chu ahin jon uvin, ahin pui tauvin ahi. Hiche nikho chu 5 April 1943 kum chu ahitai. Ngaman a hung mi thum ho chu Brazil ho ahiuvin, amaho chun apui uvin, Brazil hospital in lhakhat lang hi ajen uvin ahi. Ponlim jong chun athilto dan athusim chu aseipeh tan ahile, muntin gamtin hin min ahin hegam tauvin, alungdon u toh, atijat u toh, alungset u toh ahin world record khat chu ana hitai. Ponlim jong adamdoh jou u chun sum tamtah pi jong hi amu in, British Council chun London in asol uvin, London achena chun alhun kah in, Miami in akibang pah in, alangkhat a Navy a apanna muna alamkai ho chun kipahman in medal khat jong hi apeh uvin ahi. Hichan hin 133 nikho ana vaitham pa thusim chu akichai tan. Thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim akichai tai.